Badan Meteorologi, Klimatologi dan Geofisika, BMKG, telah merilis peringatan dini cuaca untuk Jawa Timur hari ini Selasa, 30 Agustus 2022. Berdasarkan rilisnya, BMKG menyebutkan wilayah yang berpotensi hujan deras, mencakup seluruh Jawa Timur. BMKG menyampaikan bahwa kondisi ini disebabkan daerah konvergensi yang terus memanjang dan menyebabkan timbulnya awan hujan. Kondisi tersebut mampu meningkatkan potensi pertumbuhan awan hujan di sepanjang daerah konvergensi tersebut. BMKG juga menghimbau warga Jawa Timur agar waspada selalu, jika peristiwa ini benar-benar terjadi.